Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawi sultanu al-wadihi burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadhammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa Maulana Muhammadil Mukhtar wa alihi adhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil munazzal, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul aliyyul azim. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para tokoh masyarakat. Langkong-langkong dâ' ka salèrana sè molja, sè bâdân kaulâ molja'aghi, Kiai Khalid Mawardi, tor jhughân pangasuh, Kiai Khalilur Rahman, Kepala Madrasah, Kiai Nurhalis Mukhtar, tor jhughân Kiai Mahrus Mukhtar, sè bâdân kaulâ molja'aghi, Kiai Nur Hasan, Kiai Muzanni, Haji Badrus Saleh, sebagai para tokoh masyarakat yang ikut è dalam pengurusan membina dari Pondok Pesantren Al-Ittihad, tor jhughân Madrasah Halatut Thalibin. Dhâr moghâ'â para tokoh masyarakat tetap istiqomah è dalam melanjutkan estafet perjuangan makhluk agung Allah. Tor ghâr moghâ'â cahaya syariat sè èbhâkta dengan darah dan perjuangan makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tetap bersinar untuk ommat Nabi Muhammad sè bâdâ è Sampang, tor khusus sè bâdâ è Kedungdung. Amin, amin, ya rabbal. Tor jhughân dâ' aparatur pemerintahan dari kepala desa dan jajarannya. Du'aaghi dhâr moghâ'â jhughân èparèng kakowadhân è dâlem memakmurkan wilayahnya dan bisa membawa masyarakat Kedungdung menjadi masyarakat sè èkasokanè bân Ghustè Allah, karaddhu menjadi ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' para wali murid, santriwan santriwati, para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu lakum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung è sèyang mangkèn sè pantes dhân ghulâ atorraghi, kecuali kalimat syukur alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat, rahmat, inayah, taufik, sehingga dhân ghulâ bân panjhennengngan dapat menghayunkan langkah menghadiri acara sè cè' moljâna. Acara ka'anto perkumpulan para hamba-hamba Allah, ommat Nabi Muhammad. Acara ka'anto sè maghridhu sadhâjâ para malaèkat è sèyang mangkèn, karna mendengar atau mèreng dâ' sèttong bâuwân sè cè' ro'omma, sehingga para malaèkat mator dâ' ka Ghustè Allah. Ghustè Allah mator bahwa bâu sè dâteng ro'om ka'anto dâteng dâri bhumè abdhi dhâlem, bahwa è bhumè abdhi dhâlem bâdâ hamba-hamba abdhi dhâlem, bâdâ ommat tang kekasih Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi berkumpul è dâlem kebbhunan sowarghâ menyebut asma abdhi dhâlem, menyebut asma tang kekasih Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Para malaèkat nyo'on èdhi dâ' ka Ghustè Allah untuk turun dâ' ka bhumè ka'anto, untuk menyebarkan rahmat dan nikmat ka dhân kaulâ kalabân ajunan. Al-ghanimah, majalis dzikri, al-jannah. Orèng sè hadir dâ' ka majlis, dâ' pangajiân, sè è dâlem pangajiân èsebbhut asmana Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, asèlla sowarghâ, dhâbuna Allah. Kanto kebbhunan sowarghâna Allah. Panjhennengngan rabu dâ' kebbhunan jeruk, palèman ngèbâ, dâteng dâ' kebbhunan anggur, palèmanna ngèbâ, manabi dâteng dâ' kebbhunan sowarghâna Allah, majlis èlmo, palèmanna makta, dhâr moghâ'â èlmo sè èbhâkta menjadi renungan sè bhâkal melahirkan sèttong rasa, rasa kanto akan mendorong menjadi sikap akhlak yang sesuai dengan akhlak Nabi dhân kaulâ kalabân ajunan, Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat tor salam tetap akan dilimpahkan dâ' ka makhluk agung Allah. Makhluk kanto manabi diceritakan takkan pernah habis. Bahkan dâri dhân kaulâ bân panjhennengngan rembi' sampè' kantos dâpa' dâ' ka ajal, maka ta' akan pernah mampu menceritakan kaagungan makhluk kanto. Dhân kaulâ bân panjhennengngan hanya daun berbicara tentang hutan manabi berbicara tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhân kaulâ bân panjhennengngan hanyalah embun yang berbicara tentang lautan. Kanto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè èsebbhut bân Habib Ali Al-Habsyi è dâlem kètab Sibtud Dharar, "Fahadha nurul habib, awwalu makhluqin barza fil alam, wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam." Bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adalah makhluk pertama sè Allah ciptakan berupa nur, dan sesuatu sè ampon diciptakan dan yang akan diciptakan tafarra'a, bercabang dari cahaya kanto. Nèka makhluk sè èsebbhut dan menjadi sabab bâdâna alam. Nèka makhluk sè èsebbhut alladzi aujadtuhu qablal wujudil asya'. Nèka makhluk sè bhâkal menjadi penolong untuk dhân kaulâ kalabân ajunan. Nèka yang membawa dari zaman yang gelap menuju cahaya yang terang benderang, dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah. Makhluk kanto Habib Allah, kekasihna Ghustè Allah. Makhluk kanto Habibana, kekasih dhân kaulâ kalabân ajunan. Èngghi ka'dinto Rasulul A'zam, Al-Mustafa, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korang, Bu. Korang semangat. Ghulâ nèka mon ngèssè'è pangajiân mestè mon èsebbhut Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bel, kot, bel, ket, cer, cerrè'. Padahal panjhennengngan kan ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ommat yang diabadikan è dâlem Al-Qur'an, "Kuntum khaira ummah ukhrijat linnas." Menjadi ommat dari 63 ommat yang terbaik, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Manabi pas ommaddhâ model nga' kanto kan salbut nèka, Pak. Bu, ommat Nabi Muhammad, bhunten. Dhân kaulâ acarèta'a mangkèn, sabellum maso' ka bab haflatul imtihan kanto maso' dâ' bab èlmo, dhân kaulâ terro makennalla, ta' kennal maka ta' sayang. Tos ghâllu kanto. Panjhennengngan rabu è ka'dinto tempat sebagai ommat Nabi Muhammad kanto sè partama nèka. Sè ngondhâng panjhennengngan pasèra? Pasèra, Bu? Bukan cuman Sohibul Bait kanto yang mengundang. Tapè Allah mator è dâlem Al-Qur'an, "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Bahwa daun sè ghâgghârâ è tengnga malem sobung makhluk onèng, ghâgghârâ nèka harus bâdâ èdina Allah. "Wa la habbatin fi dzulumatil ard." Buwâ kanto bighi sè kalowar dâri buwâ sè becca, ghâgghârâ ka bhumè Allah, tanpa èdina Allah, tidak boleh jatuh kanto bighi. Panjhennengngan tanpa èdi Allah, dhân kaulâ tanpa èdina Allah, ta' mungkin rabu dâ' ka'dinto tempat. Berarti kanto undangan khusus Allah Subhanahu Ta'ala dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Nèka nikmat rajâ nèka. Wajib untuk disyukuri. Seandainya Allah ta' kasokan dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, sobung sè hadir dâ' ka'dinto tempat. Èngghi napa bhunten? Nèka wajib untuk disyukuri. Napa polè panjhennengngan ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allah pernah ètakèn, Allah pernah nakèn dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Limanis samawati wal ard?" Andi'na sèra, wahai Muhammad, tentang langngè' kalabân bhumè? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Laka ya Rabb." Kaagunganna ajunan ka'dinto. "Limanil jannah wan nar?" Andi'na pasèra sowarghâ kalabân naraka? "Laka ya Rabb." "Wa liman anta ya Muhammad?" Andi'na pasèra panjhennengngan? Ajunan, Rabbul Alamin, Tuhan pemelihara alam semesta, pastina ajunan sè palèng onèng. Andi'na pasèra? Tapè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad mator è dâlem hati yang begitu rendah, "Laka ya Rabb." Pastina abdhi dhâlem, mungkinnya, pastinya itu milik ajunan. "Wa liman ana?" Engko', dhâbuna Allah. Andi'na sèra? Ghustè Allah. Allah mator, "Abdhi dhâlem untuk hamba-hamba abdhi dhâlem yang selalu lèsanna beccah menyebut asma tang kekasih Muhammad." Shallu 'alan Nabi Muhammad. Jibril ketika Isra wal Mi'raj mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Abdhi dhâlem bhâkal sojud dan tak akan pernah mengangkat kepala abdhi dhâlem, kenning abdhi dhâlem, ya Rasulullah, sebelum Allah nyapora'aghi orang-orang yang menyebut nama engkau." Nèka Jibril alaihissalam, aminul wahyu. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Isa alaihissalam pernah mator ketika melihat telaga Al-Kautsar yang begitu indah dengan airnya yang begitu jernih dan bermacam-macam nikmat, mator Isa, "Wahai Allah, èdinin abdhi dhâlem manegghu' secangkir dâri telaga kanto." Dhâbuna Allah, "Haram sebelum dicicipi oleh nabi akhir kanto." Kan, jhughân haram dicicipi oleh ommat-ommat nabi akhir laèn sebelum ommat nabi akhir kanto. Pasèra nabi akhir kalabân ommatta? Al-ma'ruf fis sama' bi Ahmad, wa fil ardi bi Abil Qasimil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Bangga napa bhunten dhâddhi ommat Nabi Muhammad? Bangga dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Lah, nèka langsung toron rahmat nèka. Kèng bânnè ojhân nèka. Pak, Musa alaihissalam mendapat gelar Kalimullah. Orèng sè bisa langsung adhâbu bân Ghustè Allah tanpa kurir, tanpa perantara Malaèkat Jibril. Nèka Musa alaihissalam. Kalimullah. Bahkan mon è kètab èsebbhut naja Musa, naja Musa berbicara. Karena emang sè palèng bângal kanto Musa. Ketika Isra wal Mi'raj, toron ka langngè' pètto' atemmo bân Ibrahim, dhâbuna Ibrahim, "Ollè solat sanapa?" "50." Oh, èngghi, karena Ibrahim Khalilullah. Mon la Habibullah, Khalilullah, kakasih, pastinya lebih bisa narèma. Tapè toron dâ' ka ennem langngè' kanto, apangghi bân Musa, ètanya'aghi bârâmpa, "50." Adhu. Ta' kèra mampo. Dhâddhi sè thok-nyotthok nèka Musa nèka. Kalimullah. Tapè tata krama di dalam bertanya, bâdâ santrè atakèn dâ' ka ghuruna dengan tata krama, akhlak, dan etika. Nèka Musa, seorang rasul dan nabi. Mon rasul sudah pastina, mon nabi belum tentu rasul. Maka Musa kanto bisa adhâbu langsung bân Ghustè Allah. Sobung polè pon penutup nabi dan rasul Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sobung ollè wahyu mangkèn nèka, sobung pon. Tidak ada lagi. Mon Wahyudi bâdâ. Ollèna Wahyu Ningsih. Binèna. Lah nèka sobung polè. Cuman Musa. Musa nèka merasa bangga. Aponapa? Bisa abu-dhâbuwân langsung bân Ghustè Allah. Sangkèng banggana Musa atakèn dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb, Apa bâdâ sè lebbi molja? Mitslu akramtani, seperti moljana abdhi dhâlem sè bisa bu-dhâbuwân langsung bân ajunan. Èjâwâb bân Ghustè Allah, "Bânnya', bukan dari seorang nabi dan rasul. Bânnya', innali ibadan, bânnya' dâri ommat akhèr." Takerjhât Mosa rèya, "Parasa'an engko' sè palèng hebat. Karna engko' bu-dhâbuwân langsung bân Ghustè Allah. Tapè dhâbuna Allah, mon bâ'na bisa abu-dhâbuwân bân engko' ghi' bâdâ 70 tabir penghalang. Tapè mon ommat akhèr kanto, tanpa 70 tabir akan dibuka bân abdhi dhâlem. Aponapa? Ommat akhèr kanto dân kaulâ parèng bulân Ramadan." Bâjângaghi, Pa'. Mosa ta' meminta bulan Ramadan karna moljâna ommat akhèr èparèng bulân Ramadan, èpènta bân Mosa, "Mon saka'dinto, Ghustè, parèng Ramadan ka abdhi dhâlem." Panjhennengngan pernah minta Ramadan? Bulân Ramadan pernah èpènta, Pa'? Enten, kan? Èberri' tanpa diminta, èbân-sarombânnaghi kadhâng. La nèka. Mangkèn marèna maso' bulân Ramadan, sambut nèka bulân Ramadan. Ètanya'aghi, "Pasèra ommat ka'anto?" Dhâbuna Mosa, "Hum ummatu Ahmad." Mereka ommat dâri nabi akhèr, asmana Ahmad. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon saka'dinto, wahai Ghustè, parèngè Ramadan ka abdhi dhâlem, padhâddhi ommat Nabi Muhammad ka'anto ommat abdhi dhâlem. Panjhennengngan dilamar bân Mosa untuk menjadi ommat Mosa. Lebur napa bhunten nèka? Hebat napa bhunten, Bu? Istimewa napa bhunten? Istimewa, dilamar Mosa panjhennengngan. Èpènta untuk dhâddhi ommatta Mosa. Tapè mon ètèngghu èjhellengngè potonganna ommat mangkèn nèka, akaton burung Mosa sè alamar nèka. Jhâ' kadhâng ngadhebbhi bulân Ramadan ko'-roko'an è tengnga sabâ, è tengnga tegghâl, bi' ès teler kadhâng. Tang-nantang sakalè. Lha nèka panjhennengngan. Napa yang terjadi? Dhâbuna Allah, "Tidak bisa, wahai Musa. Beda waktu, beda zaman." Mon saka'anto, Rabb, ya Rabb, "Rabbi ja'alni min ummati Ahmad." Ghustè, pamaso' abdhi dhâlem tergolong dâri ommat Nabi Muhammad. Musa, seorang rasul, nabi, minta untuk jadi ommat Nabi Muhammad. Panjhennengngan pernah minta, Bu? Pernah minta? Ta' pernah minta. Ètakdirraghi dhâddhi ommat Nabi Muhammad lalu tidak bersyukur? Ah, anèka. Calaka nèka, Pa'. Rogi sampèyan dâlem odi' nèka. Panjhennengngan, seandainya Allah mau ditakdirkan dhâddhi rèng Eropa, bisa, Pa'. Ghi' ètajâ' è jhâmanna alam erroh, èsèrèpo'aghi kètabun rèng Papua, kalowar cèlèker nga' burin bâjân celleng, aghâmana ta' nemto napa ka'dinto. Tapè panjhennengngan tidak ditakdirkan menjadi umat Nabi Muhammad. Seandainya diambil sèrèpo' tabun ka rèng Eropa, kan kalowar Superman sampèyan, bâr-ngabbâr bâr attas ka'-bungka'an, kan. Èpondhut erroh, èsèrèpo' kètabun orèng Cèna, kalowar Jet Li, Jackie Chan, sèttong labân 1000. Mennang, Pa', sè sèttong, sè 1000 kala. È TV, mon è kanto dhâddhi bergedel. Ta' minta menjadi umat Nabi Muhammad, Allah takdirkan menjadi umat Nabi Muhammad, nèka satu anugerah palèng rajâ Allah parèng ka dân kaulâ kalabân ajunan. Mon sampè' bâdâ umat hamba Allah tidak bersyukur è dâlem parkara kanto, maka sungguh panjhennengngan berada dalam hamba-hamba makhluk Allah sè rogi. Ngèrèng, mangkèn, cinta enten dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto? Panjhennengngan umat Nabi Muhammad. Angka' sowarana, Pa'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mon terro panjhennengngan mèreng bâuna sowarghâ, angka' pasemangat, moko sèyang panas, ngèrèng. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mon terro apolonga bân makhluk agung Allah, kekasih Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, angka' sowarana. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Lha, nèka ommat Nabi Muhammad, di mana pun dikumandangkan nama Muhammad, walaupun è dâlem masjid, langsung berka' dâ' ka masjid. Mon bâdâ pangajiân, dikumandangkan nama Muhammad, buta, totop ma'rèpatta, totop kopèngnga, sobung alasan, kecuali, "Labbaika, labbaika, labbaika, ya Muhammad." Abdhi dhâlem akan penuhi panggilan Rasulullah, rabu panjhennengngan. Nèka, mon la Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dianggap kekasih, di mana pun dikumandangkan, tetap akan datang. Sèttong sokkor panjhennengngan, alhamdulillah, menjadi umat Nabi Muhammad. Napa? Bâdâna madrasah kalabân pesantren. Karena ka'anto yang memperkenalkan Allah dan Rasulullah. Tak kenal maka tak sayang. Sobung orèng sè ta' kennal pas langsung sayang nèka sobung. Bohong, napso. Semuanya harus prosesnya melalui kenal, baru ada cinta, ada kasih, ada rasa. Maka ka'anto, panjhennengngan wajib untuk mensyukuri, terros sokkor ka'anto bukan cuman syukur alhamdulillah tok. Mon pèra' alhamdulillah, na'-kana' SD padâ bisa, Bu, ngèrèng ngajhi mangkèn nèka. Tapè syukur itu harus ada wujud, cinta itu harus ada bukti. Bohong kalau tidak ada nèka bohong, alcarpaku, allècèku. Cinta nèka harus ada wujud, syukur harus ada wujud. Ma' sakanto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Siti Aisyah. Napa? Ketika bangun di tengah malam, ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad memperpanjang salat, ètakèn bân Siti Aisyah, "Lima taf'al hadza ya Rasulullah? Aponapa ajunan ko' memperpanjang salat ajunan? Bukankah ajunan Habibullah, kekasihna Ghustè Allah? Sowarghâ ampon èjamin untuk ajunan." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Afala akuna abdan syakura?" Abdhi dhâlem toro' dhâddhiyâ hamba yang bersyukur. Wujud syukurra jâgâ malem, Pak. Naddhek ngadhep asojud sampè' bârâ soko Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Can sè budi, padâ, Bib, kaulâ padâ bârâ, Bib. Oh, èpèrè bâlinjhu bân kacang kassa, Pak. Samorat kassa. Jhâmoè mon kassa, Pak. Nèka. Jadi ada pengorbanan cinta dan syukur, kanto bâdâ pengorbanan. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maso' mangkèn nèka. Sè nomer tello', panjhennengngan bisa long-polong nga' nèka. Padahal mangkèn kan corona. Ma' bisa, Bu. Nah. Kaulâ kareppa masker ka kanto. Tapè coran sobung sè amaskeran, dinah pon adu kebbal, jân. Ta' anapa, jhung kebbalan bi' kaulâ pon mangkèn. Tapè polana corona bi' kaulâ èngghi alat hebat, canggih, ketika è-zoom èparajâ, èparajâ, èparajâ sampè' 2500, tret, ma' rambudhân jâ pon kaulâ. Mon coronana model nga' rèya kakan èdhâ'âr bi' kaulâ. Pokok urusan nèka palèng salbut, Pak. Bahkan kaulâ bâri' dâri Bhângkalan, èjhegghât bân polisi, bukan pemeriksaan SIM dan STNK, bukan, tapi pemeriksaan masker. Arè can ko' ma' èpapadâ bân sapè pas èberri' anu kabbhi, bâdâ karep nè. Ma' tadhik bu-ambu nèka. La kan salbut mon urusan nga' nèka. 8 Maret akan dicabut, lanjut polè. Padahal la PSBB, la lockdown, la tettep. Sampè' sè è compo' a-smackdown kakabbhi. Arè ka budi rè, madrasah bân pondhuk nèka sè adaftar sajân bânnya' nèka ka budi nèka. Hasèlla smackdown nèka. La nèka. Ta' selesai-selesai. Kaulâ èpambu teppa'na kassa loppa makta masker. Ètakèn, "Oh, arè masker jâ pon kaulâ." La loppa, sorban nèka sè èangghuy bi' kaulâ, Pak. Èlet-bullettaghi ka cèthak bi' kaulâ. Teppa'na kassa kaulâ nyetir dhibi', pas èbukka', "Salamat siang, anu, salamat malam, Bah," yâ. Nyolok Abah kaulâ, bukan Habib. Jhâ' èlong la totop, Pak. Nyolok Abah, yâ, kaulâ. Coba èlong nèka èponèng, brewok èponèng. "Ya, Habib," sanèka ngaran. Adâ' atotop, ètanya'aghi, "Mana maskernya, Bah?" yâ. Boh, jhâ' lè' èbullet sorban tebbel nga' nèka, nga' helm terupung, ghi' atanya masker nèka bârâmma. Nèka lebbihan dâri masker, Pak. Dho, itu kan surban, Bib. Dho, masker sampèyan satu lapis, saya delapan lapis. Ayo, lebbi aman kamma, Pak. Iyâ. "Ya, ya, ya, Habib, anu, Bapak mau ke mana?" can. "Abah mau ke mana?" can. "Saya mau pengajian." "Oh, iya, kalau begitu, fadhol Pak Kiai, silakan Pak Kiai." Oh, bâ Kiai, pas. Lah nèka. Mula berkaitan dengan urusan ilmu, pesantren, agama, pengajian, aobâ, pas. Kiai, kan. Ta' apa-apa, alhamdulillah, mending lah. Kalau kiai, kan la padâ. Nasabbhâ dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kan. Warathatul anbiya, keilmuan tetep dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wajib yang mengaku cinta Nabi harus cinta dâ' para tokoh. Nèka teorina. 8 Maret dicabut, èngghi. Marè kanto, burung. Lanjut, bahkan mangkèn la kalowar ta' boleh mudik mangkèn nèka. Èngghi. Èngghi. Kabudi SD èjhuwâl. SMP èjhuwâl tanpa perantara. SMA èjhuwâl. Tapi yang tetap eksis madrasah pesantren. Sobung madrasah pesantren èjhuwâl. Ca'èpon kaulâ, tidak apa-apa. Kabudi mon model nga' nèka sadhâjâ ana'na orèng kabbhi èpamaso' dâ' madrasah, dâ' ka pondhuk. Karena emang bangsa kita lagi mins tentang moral. Untuk bisa jadi pejabat dan pemimpin, butuhnya agama, cahaya yang bisa menerangi bhâdhânna dhibi' untuk bisa ètonton bân cahaya kanto, jhughân bisa napa? Menerangi cahaya sè bâdâ è sekitarra. Pemerintah mangkèn sudah krisis moral, nyarè orèng pènter nèka bânnya'. Sabbhân taon UTM makalowar, Unesa makalowar, Untag kalowar, S1, S2, S3, S tongtong, S centul, S bhegghân, S kalowar kabbhi, Pak. Bu. Kalowar kabbhi. Tapè nyarè orèng bhendher malarat, Pak. Mon orèng bhendher nèka, Pak, duh. Jhâ' samongkèngnga burina ajâm nèka lebbi molja daripada sabâgiyân colo'en manossa. Jhâ' tersinggung, sabâgiyân. Bânnè sè kanto, sè lowar. Sabâgiyân, Pak. Anapa? Mon burina ajâm makalowar tellor. Mon sabâgiyân colo'en manossa ajhânjhi tellor. Empèyan mèlè kamma? Sè jhânjhi tellor apa sè makalowar tellor? Nah, sè makalowar tellor. Èngghi, Pak, nyamanan sè makalowar tellor. Penting nèka, napa polè corona ta' èngghi, harus jâgâ tengnga malem, ngella tellor harus, Pak. Mon terro bârâssa. Empèyan mon terro sehat, ngella tellor kol 12 malem. Alhamdulillah, can sè adhâghâng tellor, dhâr lanjhângnga omor corona rèya. Lha nèka. Tapè ta' napa, bagus. Tellor nèka protein, bagus, bagus. Tellor nèka protein. Untuk daya tahan tubuh, bagus. Napa polè mantan-mantan anyar tamba maddu. Mon can Sanusi Malik, ghi, berri' keddhâng mosèng, paro tengngana, berri' maddu. Ghi, sè binè' dhâ'âr salama 5 arè, sè lakè' adhâ'âr 5 arè. Rasakan can Sanusi Malik. Ah, pria punya selera, ya. Ghi coba, Pak, mon ècoba'a. Nèka untuk panjhennengngan, mon untuk Habib andi' ramowan dhibi' kaulâ. Bâdâ ramowan jebbol sarong, bâdâ. Mon la orèng ngènom kanto kaulâ biyasana bâgiyân lamiri, donggala, BHS, dong sarong theng-kettheng disisihkan. Anapa? Tako' jebbol. Kan marèngès mon jebbol. Bâdâ sè sèttongnga polè, jebbol tembok. Lebbi hebat polè nèka. Ten, jhâ' serius sampèyan nèka. Mon Habib asaèng bân Cèna, bâdâ ramowan kono, bâdâ ramowan Arab. Sampèyan mon terro ollèya pil awet muda, bisa sampèyan ngobungi panitia. Dhâggi' panitia ngobungi kaulâ. Poron ten? Mbak-mbak sè ingin kembali remaja bâdâ? Bâdâ? Pak-bapak mon terro abâliyâ ngodâ, saya punya pil awet muda. Pil awet muda marè èteliti bân orèng Amerika, asli Madhurâ. 5 tahun tidak pulang. Tapi hasil temuannya èkèrèm dâ' Gunong Na'nong Bâto Kalèthak sèttong dhisa è Madhurâ. Ta' nyebbhut dhisana kaulâ. Nèka èkèrèm èberri' tolèsan saarè ènom sakalèyan. Lastarè èènom salama 5 taon, pottrana palèman noktok compo'na bungkona. "Assalamualaikum," keluar gadis remaja cantik luar biasa. Takerjhât na'-kana' nèka. Ètanya'aghi, "Pasèra empèyan?" "Dhu, Cong, engko', Cong, emman bâ'en, Cong," can. "Engko', Cong, embu'en." "Dhu, Ma' buru ngodâ nga' rèya, Bu'. Epil, Cong, epil sè èkèrèm. Adhu, berhasil berarti rèya. Woh, kembali muda nèka. Woh, kan lebur nga' nèka. Kèng takerjhât ana' nèka, Pa'. Bu', takerjhât. Ma' ngemban bâji'. Ètanya'aghi bâji' nèka sèra. Oh, arèya eppa'en rè, Cong, jân. Loh, eppa' ma' dhâddhi bâji' nga' arèya. Eppa'en malanggar saarè ngènom tello kalè. Mangkana, Pa', odi' nèka, Pa'. Bu', jhâ' ghâr malanggar. Tapè saporana, enten kaulâ ta' jhuwâl nèka, enten. Ona jhuwâl nèka, wuh, ribut bân malaèkat maut kaulâ nèka. Lha nèka. Intina napa? Nèka malè ta' teggang nèka, Pa'. Dinah sambil aroko' ta' napa, Pa'. Sambil jur-ngonjur ta' apa-apa, sambil onlatè sè è adâ'. Dân tako' bâdâ asam urat sampèyan bi' kolesterol. Mon nekko' terlalu abit, pangajiân malem sèyang mangkèn, ta' bawa hal yang bermanfaat dhâggi', ngèrèng, sambil nang-tennang nèka. Pa', kembali mangkèn nèka. Dân kaulâ nèka atakèna dâ' panjhennengngan. Empèyan nèka ma' bisa bâdâ è dhunnya nèka bârâmma, Bu'? Nah, bilâ empèyan èmodhân nèka bilâ? Mo-temmo la bâdâ è dhunnya nèka. Bârâmma nèka? Ma' bisa bâdâ è kanto empèyan? Ngèrèng. Apa èpabâdâ bân Allah onto' napa empèyan nèka? Apa pernah mèlè empèyan? Pernah mèlè enten? Onto' odi' è alam kanto? Bhunten. Berarti nèka pèlèyan Allah, èngghi? Poron empèyan èpèlè bân Ghustè Allah odi' è alam kanto? Poron. Berarti mon poron panjhennengngan mau dengan sadhâjâ parènta Allah. Poron. Berarti tojjhuwân odi' nèka apa? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Berarti nyembhâ dâ' ka Ghustè Allah, pertama. Sè nomer duwâ', è dâlem odi' nèka berarti panjhennengngan nèka harus melalui proses ujian. "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Kanto ayat, mon sè anyama manossa pasti akan melalui sebuah proses ujian. "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Èpabâdâ odi' bân matè untuk berhadapan dengan ujian. Pasèra yang bisa menyikapi dengan baik, nèka hamba-hamba yang berprestasi. Pertanyaannya, untuk bisa onèng, nyembhâ Allah, beribadah, dan menjalankan proses untuk bisa berhadapan dengan ujian dengan baik, bârâmma carana, Bu? Bârâmma carana? Ndak tao, pamaso' pottra-pottra empèyan dâ' ka pasantrèn, mon terro onènga. Apa-napa? Ma'lè tidak rugi. Ma'lè ghulina è dâlem odi', sè odi' kanto èbâtessè bân Ghustè Allah mon dâpa' ajhâl harus bentuk kapan palèman, maka harus onèng dâ' ka tojjhuwân odi'. Dân kaulâ ngolatè masarakat mangkèn ghulina, ghulina dhunnya, bukan ghulina akhèrat. Maka kanto, maka tujuan jangan pernah dilupakan. Anda harus sadar karena Anda disebut bân Ghustè Allah. Bukan dokter yang memvonis Anda kanker, sabulân aghi' empèyan bhâkal sèdhâ, lalu entar dâ' ka masjid empèyan sobung ambuna. Tapè kalimat vonis mati kanto la pon bâdâ è dâlem Al-Qur'an, "Likulli ummatin ajal." Bahwa setiap makhluk yang bernyawa kanto andi' bâtes odi', "Idza jaa ajaluhum," mon rabu sèdhâna panjhennengngan, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Langngè' bân bhumè kènè', Pa', maju ta' bisa, mundur ta' bisa. Adâ' bisa orèng arebbhâk dâ' ka matè nèka sobung, kecuali Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èpatabâr. Nèka pon dâpa' mon panjhennengngan kasokan, ècabudhâ manabi bhunten. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon empèyan? Mon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èjâwâb, "Kalau emang waktunya abdi dalem pulang dan ingin bertemu dengan sang kekasih Ghustè Allah." Mon panjhennengngan? Ètanya'aghi. Coba, mon ètanya'aghi bân malaèkat, empèyan coba. Kèra-kèra ajâwâb napa? Mon empèyan kasokan ngèrèng, manabi bhunten ghi' ampon. Kèra-kèra mèlè napa empèyan? Buh, entos ghâllu. Na'-kana' ghi' madrasah nèka, anu ghi', anu kalakowan ghi'. Mangkana empèyan ta' èpatabâr bân malaèkat maut, mon la dâpa' ka bâktona èrampas langsung panjhennengngan. Nemmo bâkto la bâdâ è jhâlân kacelakaan empèyan. Bâdâ è Kabungka'an ghâggâr. Bâdâ è attas langngè' Sriwijaya ghâggâr. Ayo, kamma sampèyan? Ndak bisa, neng-enneng è compo', Bib, èkoncè bi' ghulâ, 10 kadhi kunci labâng pa'-empa'. Nah, jantung. Adâ', Pak. Nah, sebelum itu sampè' dâ' ka panjhennengngan, maka harus sadar, tojjhuwân odi' panjhennengngan nèka apa? Ibadah. Ibadah tanpa èlmo ndak bisa. Mangkana sadhâjâ potra-pottrana panjhennengngan nèka pèra' ngampong lèbât è tabun panjhennengngan. Tapi hakikat yang sebenarnya adalah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ajarkan anak-anak kamu kalimat tiada Tuhan selain Allah, "La ta'buduna illallah." Jhâ' sampè' pottrana panjhennengngan nyembhâ dâ' ka salaèn Ghustè Allah. Nèka tugas panjhennengngan, rèng seppo. Hati-hati nèka. Maka Ibrahim bertanya dâ' ka pottrana padâ nabina, "Ma ta'buduna min ba'dih?" Dhuna apa sè èsembhâ'â bâ'na paghi' mon ko' adina'aghi alam? Jhâ' bâlik, "Ma ta'kuluna min ba'dih?" Apa, Cong, sè èkakana? Bârâmma sapèna? Bârâmma tegghâlla, Cong? Dâ' remma toko sè è Jakarta? Anèka èlang, Bu. Mangkèn empèyan alako, lastarè kanto, dhâddhi dhin pottrana empèyan mola empèyan èbhuntu' kapan, andhi'in pottra, pottrana èbhuntu' kapan, andhi'in kompoy, kompoy èbhuntu' kapan, dhâddhi dhin cicit, cucu, cucu, cicit, cicit, èlang la. Pon, la ta' kèra onèng empèyan. Berarti sadhâjâ sè bâdâ è panjhennengngan pèra' titipan, akan kembali pada saatnya. Tapè sè ta' pernah megghâ' dâ' ka panjhennengngan, ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insan." È dalam riwayat laèn, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalas." Mon la matè na' potona Nabi Allah Adam nèka tello', kabbhi potos karè tello'. Sè partama, shadaqah jariyah. Yang ta' pernah tadâ', mon sè è dompèt bu'-embu', mangkèn pa'-bapa' èkabelli bherrâs, bherrâs èmassa', èdhâ'âr, la dhâddhi calattong, Bu. Èlang, la. Tapè sè maso' dâ' ka madrasah, maso' dâ' ka pesantren, maso' dâ' ka masjid, abadan. Harta kanto bisa diambil lagi, paghi' neng akhèrat. Nèka. Al-ilmu yantafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat, ghulina pottrana panjhennengngan bermanfaat untuk masyarakat. Sesuai kalabân syariat, setiap kabhâghusân pottra akan mengalir dâ' ka rèng seppona, walaupun rèng seppona la dhâddhi abu. Sè nomer tello', waladun shalih yad'u lah. Ana' yang shaleh sè lisanna becca, ta' pernah berhenti mengirimi surat Yasin, Waqiah, Tabarak, sampè' tahlilla èpakèrèm, bân Jum'at jhâ' èpamolèya dâ' ka compo', ampèyan dâ' rugi apa-napa, lantonan-lantonan ayat sè èpakèrèm dâ' ka panjhennengngan tetap mengalir. Mon ten ta' èpamaso' ka madrasah, ka pondhuk, dhina palèman ampèyan, pottrana ampèyan amaèn. Nah, nèka la kennal ampèyan, kan? Ghulâ tik ka settok. Facebook, WA, salbut. Mandiya aposting, jebret mau mandi, sabâ' ka status. Marè mandi, jebret sudah mandi. Jhâk-ngajhâk orèng nèka bahaya nèka. Karena mangkèn jhâman pon salbut. Tapè insyaallah sobung untuk daerah Kedungdung. Selama pesantren berdiri tegak, insyaallah sobung. Sè cem-macem sobung, insyaallah. Anapa? Mangkèn jhâman adil dan makmur. Ana' adil model, bapa' ajemmor. Ngarè' bapa'. Ana'na adil model bân satriyana, bân MX-a, bân NMAX-a, agaya, obu', pirang, asaèng bân rèng-ghârângan mon nyabrang è jhâlân. Asaèng. Anèka salbut nèka, mon la nga' nèka. Lagghi' ngonè'è pottrana ampèyan, èpatabâr, mau ngajhâk, ta' èlarang, èsoghu' bakso, èngghi la kèbâ, Cong, èghibâ, dâpa' dhâghâl-tegghâl kamma. I love you, I love you, yâ. Teppa' korban I love you, akhèrra èkonè'è bân nompa' sepeda motor King. Kretet, tet, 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 tet. Dâpa' la dâpa' ka kampus. Palèman-palèman, na', kalaghuna kaka' la èlang alako ka Malaysia, ka Saudi, yâ. Alè' èdina'aghi, èblokir la. Apa yang terjadi? Sajân arè, sajân maso' angèn, Bu. Ètanya'aghi bân bapa', "Anapa, Bhing? Tabu'un, Bhing." Rè-karèna I love you, Pa', cècèr è dâlem, yâ. Nèka kejadian bânnya' nga' nèka. Ghi' tanya'aghi, "Ma' bisa nga' jiyâ?" Siti Maryam, Siti Maryam, sih. Siti Maryam, ta' seddhing rèng lakè' andi' ana'. Adâ', Bu. Mukjizat pèra' sakalèyan, Maryam binti Imran. Mon la Maryam binti Samsul Dulhadi, jhâ' ro-nèro. Oh, bâdâ sè Dulhadi, ya, to. Saporana, Ka'. Saporana, saporana. Lah, nèka pentingnya pengetahuan dan ilmu. Nèka penting, nèka. Lalu pertanyaannya, untuk menjalankan ilmu nèka syaratnya napa, Bu? Bu? Ah, anèka bâdâ napa nèka? Ma' kala pasar ghulâ sè kanto. Kala pasaran nèka. Dinah pon. Bu, untuk sopajâ potra-potra panjhennengngan ngaghungè èlmo nafi', bermanfaat, ghulina sesuai kalabân èlmona, bârâmma carana? Ngèrèng, èparèngè teori nèka bi' ghulâ. Bârâmma, Pa', carana, Pa'? Anapa ma' Syekhona Khalil Al-Bangkalani dhâddhi orèng hebat? Aponapa Kè Hasyim Asy'ari ma' dhâddhi orèng hebat? Anapa Kè Samsul Arifin Situbondo ma' dhâddhi orèng hebat? Kè As'ad, Kè Ahmad Siddiq, Kè Abdul Hamid Pasuruan, ma' sadhâjâ dhâddhi orèng hebat. Bukan cuma dari kalangan kiyaè, dari kalangan habaib, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, Al-Habib Abu Bakar Gresik, Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, Al-Habib Husain bin Hadi Al-Hamid, sadhâjâ para wali-wali kantos sadhâjâ kenapa menjadi orang hebat? Karena dia tidak meninggalkan sèttong teori, sè teori kanto è dâlem Al-Qur'an melahirkan satu sikap. Lah, sikap kanto nè ketika istiqomah dilaksanakan, maka jadilah mereka orang-orang yang hebat. Bârâmma nèka, Bib? Panjhennengngan makhluk sè èparèng akal. Bhidhâ bân sapè. Ta' parlo, Pa', pot-rèpot ngajhâk sapè dâ' ka pangajiân. Ta' parlo. Empèyan, "Ayo, Pè, entar dâ' ka pangajiân." Oh, ta' parlo. Laghi' embi' èajhâk dâ' ka Jum'adhân. Ta' parlo. Karna mon matè sè duwâ' nèka adâ' hisabbhâ. Ta' diperhitungkan. Kèng sè èparèng akal nèka ketika sèdhâ ada perhitungan. Mangkana pangajiân sè èondang kanto bânnè bibik, Pa'. Sè èondang bânnè sapè, bânnè kerbuy. Sè èondang nèka manossa. Ampèyan nèka manossa apa kèbân? Ma' saparo? Saparona apa? Sènga' teppa' ghârâng-ghârângan. Pa', la nèka, ma'lè onèng, mangkana èpabâdâ pangajiân. Ma'lè empèyan buwâna palèman ngèbâ èlmo. Bahwa mereka yang menjadi orang-orang hebat dan besar nèka, salah satunya mengambil sèttong teori dalam Al-Qur'an. Bahwa Adam ka'anto dititipi ilmu, karena Adam manossa. Mon wortel, sayoran dititipi vitamin A. Mon jeruk dititipi vitamin C. Mon apel dititipi vitamin, mon jhuko' èberri' omega 3. Maka ka'anto, mon manossa dititipi ilmu. Mangkana ghellâ' bhâsana, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." È ka'emma dârâjhât orèng-orèng andi' èlmo, ketika Adam èparèng akal, maka Adam dititipi èlmo bân Ghustè Allah. Èsebbhut è dâlem Al-Qur'an, "Wa 'allama Adama asma'a kullaha," bahwa Adam dititipi èlmo. Setelah Adam dititipi èlmo dan pengetahuan Adam, makala sadhâjâ para malaèkat, kalimat, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Bâdâ è ka'dimma, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis yang mau hormat dâ' ka orèng andi' èlmo, dâ' para tokoh, dâ' para asatid, dâ' para guru, berarti long-polongnga bân mon sè ta' endâ' dâ' ka guru, tidak mau hormat, berarti ju'-toju'un bân. Nah, bapa', embu', pottrana èpatoju'â bân malaèkat apa iblis? Èpatoju'â bân sèra? Malaèkat. Mon panjhennengngan terro lèngghiyâ bân malaèkat, hormatilah para asatid, para guru, para kiai, para ulama, para tokoh. Karna napa? Mon la bisa nèka èkalako, panjhennengngan ghi-lèngghiyân bân malaèkat, bukan aghi-lèngghi bân iblis. Dhâddhi panjhennengngan mon pottrana maso' ka pandhuk, pamaso'. "Cong, kalowar dâri bungko rè, bânnè tang ana' bâ'na." Buh, ma' kasar, Bib. Èngghi. Bâ'na rèng seppona mon la bâdâ è kellas. Mon la maso' ka bungko polè, buru bân. Mon la molè dâri pelajaran, polè dâri madrasah, buru tang ana'. Sènga' mon ta' sampè' ta' hormat. Lah, nèka harus ada andil rèng seppona. Mon rèng seppona salbut, rèpot, Bu. Kaulâ ngaghungè kanca è Al-Amin Prenduwân, dhimèn kaulâ mondhuk kassa. Pernah èsantap bân kèyaè. Dhuwâr. Samangkèn dhâddhi orèng hebat, dhâddhi sastrawan è Jakarta. Ètakèn bi' dhân kaulâ. Bân enga' lambâ'. Bân ma' bisa dhâddhi rèng rajâ. Bib, ghi' enga' lambâ' engko' sè ètempèlèng bân kèyaè? Oh, iyâ. Bârâmma? Atè teppa'an ètempèlèng bân kèyaè pas aghuli. Dhâr ollèya berkadhâ ghuru, berkadhâ kèyaè. Ghulina atè madhâddhi na'-kana' kanto dhâddhi rèng rajâ è Jakarta. Coba orèng kanto, kèra-kèra. Ta' osa tempèlèng, tobi'. Tet, adhu. Laporan ka rèng seppona, Pak, ngongghâi. Ah, kèsa. Pas ngongghâi, pas. Iyâ, bârâmma dhâddhi rèng rajâ, Bu. Nèka bahaya, nèka mon pottrana empèyan ta' dilatih, ta' diparènta bân rèng seppona, sènga' bân ca' aghuliyân ghi' atèna bân apolong bân iblis. Panarèma mon bâdâ ghuru aro rèng seppo. Mon la èpadâmma'a saos, narèma. Ghulina jhâ' dhân-bâdhân, aduwâ bân atèna. Ma' lè dhâddhi rèng rajâ, Cong. Nèka harus didorong rèng seppo. Rèng seppona, teori kanto yang melahirkan Syekhona Khalil. Syekhona Khalil bâdâ è attas dokar, ètanya'aghi jhârân ka'amma, Bima, ghuruna dâri Bima. Padâ lebur ngobu jhârân ghuruna, hobi. Ètanya'aghi ma' alonca', Kèyaè? Èngghi, karna kaulâ tako' teppa' kenna' potona jhârânna ghuru. Berarti bu-obuna ghuruna èhorma-, ah, mon è kanto. Jhâ' kèyaèna èlang ajâmma kadhâng. Èkèco' bi' paya nèka. Lambâ', mon bâdâ kèyaè, bâdâ habib, bâdâ ghuru, sandal èbâlikaghi, Pak. Samangkèn bâdâ. Bâdâ sè lebbi hebat dâri nèka, è kanto. Nèka. Soro ghâ' ka attas kaulâ. Padahal èpatoron è bâbâ kaulâ. Enten, enten, Bib, terros, Bib, jân. Luar biasa kanto. Maghâmpang Habib, insyaallah ghâmpang dâ' sadhâjâna sampèyan. Dâ' mon lambâ' èbâlighân sandal, tafsir hebat rèng lambâ'. Engko' maghâmpang kèyaè neng sandal bhâi. Cret. Dhâr moghâ'â lagghi' mon ko' odi' è tengnga-tengnga masarakat nyarè lako èpaghâmpang bân Ghustè Allah. Nèka rèng lambâ', Pak. Mangkana sè sukses lambâ'. Napa? Nempo' sertifikat rèng lambâ'. Mon mangkèn, ajhuwâl sertifikat ka bârâ' ka tèmor. Ta' berkat, Pak. Nèka èajhârin berkat mangkèn bi' ghuru sampèyan. Lha nèka. Napa bâdâ, Bib? Bâdâ ghi' ri'-bâri'ân. Bâdâ. Sandal kaulâ èbâlik. Alhamdulillah, èdu'aaghi bi' kaulâ, "Dhâr, Cong, bâ'na dhâddhi santrè sè hebat. Dhâr moghâ bermanfaat." Amin, Bib, amin, Bib. Pas toron, becca sandal. Arè ma' becca, Cong. Ta' langkong ghellâ' ngampong ngala' udu' sakejjhâ', Bib. Paya nè, Bang. Ma' sandalla Habib apa ngampong nè, bârâmma rèya. Salbut nèka, Pak. Lha nèka hebat dâ' rèng-orèng dhimèn nga' kanto. Kè Mbah Hasyim Asy'ari, Kè As'ad kanto. Napa sè bâlâjhârâ? Jhâ' pèra' ngarè' rebbhâ onto' embi'en. Marè kanto mèreng rèng seppona èkonè'è karena tidak diajari sesuatu, èbhâkta palèman dhâbuna Syaikhona Kholil, "Lagghi' mon asarèn è kapal, jhâ' jâgâi. Adâ' Suramadu dhimèn. Nompa' parao, berangkat." Asarèn sè kedua, sampè' dâpa', napa yang terjadi? Menjadi orang alim. Atanya napa saos bisa è dâlem bab keislaman. Ma' bisa alim, Cong. Syaikhona Kholil dâteng ka mèmpè. Ngajhâri kaulâ, mè', bu, akaton aon-taon kaulâ bâdâ è alam mèmpè. Oh, ghi wajar. Jhâ' alamma erroh, alamma rahim, alam dhunnya, alam barzah, alam akhèrat memiliki waktu yang berbeda-beda. Nèka karomana Syaikhona Kholil. Kè Abbas Canga'an Banyuwangi, ajhâlân soko. Dâri Banyuwangi omor 11 taon, ajhâlân soko alamampa sampè' dâ' ka Bhângkalan, aparèng onèng dâ' Syaikhona Kholil sangkèng cintana, "Ya, ya Syaikhona Kholil, Kèyaè, abdhi dhâlem cè' cintana dâ' ka panjhennengngan, abdhi dhâlem nèka cè' ta'dhimma dâ' ka panjhennengngan, abdhi dhâlem terro bâlâjhârâ dâ' ka panjhennengngan." Ètakèn bân Syaikhona Kholil, "Hè, Cong, omor sanapa?" "11 taon, Kèyaè." 11, adhu, ghi' kana'. Èla sè èlangghâr rowa omor 28, 27 saghâmè', Cong. Wis, karna bâ'en cè' semangatta dâteng jhâu dâri Banyuwangi, ya' bersè'è tanèyan jhâ' sampè' keddhâ'. Èngghi, Kèyaè, èdina'aghi bân Syaikhona Kholil pa' arè. Ketika Syaikhona Kholil palèman, ètakèn ma' bâdâ orèng è bâbâna bungkana pao, "Pasèra?" "Abbas, Kèyaè." "Dhu, Cong, ta' asarèn sakalè." "Bhunten, manabi dikumandangkan adzan, abdhi dhâlem asèram, abhâjâng, abâli polè ka kanto, tako' bâdâ dâunna pao nèka ghâgghâr dâ' ka tanèyan, tako' keddhâ' nèka." Adhu, ca'èpon Syaikhona Kholil. Bâ'en, Cong, kakè rè, Cong, ya, omorra 11 taon. Tapè cètak rè 28 taon. Bâ'en ajâgâ dâ' ka tanèyan rè lowar biyasa. Bârâmma bâ'en ghi' ajâgâ dâ' ka sarè'atta Ghustè Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Bâ'en cinta ta'dhim dâ' ka ghuru, bârâmma cintana kakè pagghi' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Ayo, mon samangkèn belajar, ètanya'aghi, kètab napa sè èkaonèngè? Sobung, Kèyaè. Akhèrra èpelajari napa? Tasrif. Dâpa' dâ' kalimat roja'a yarji'u. Palèman. Artèna. Roja'a fi'il madhi, Cong. Èngghi, Kèyaè. Yarji'u kanto fi'il mudhari'. Èngghi. Fi'il amra, irji'. Palèman. Èngghi. Apa, Cong, artèna? Palèman, Kèyaè. Èngghi, palèman, kan. Soro palèman. Palèman, Pak. Pertanyaanna belajar napa nèka, Kè Abbas? Jhâ' sobung sè èpelajarè, tapè berangkat dâri atè sè ikhlas, atè sè cinta dan hormat, abukka' cètak bân dâdâna, palèman, terros ajhâlân soko alamampa kanto, asowan dâ' kèyaè, dâ' kèyaè, dâ' kèyaè, sampè' dâ' ka Banyuwangi, dhâddhi orèng alèm, dhâddhi pangarang kètab, kètabbhâ èangghuy bân sabâgiyân pondhuk è Jhâbâ Tèmor, Kè Abbas Canga'an Banyuwangi kanto. Berangkat dâri kamma? Hormat, cinta dâ' ka ghuru. Bu, poronten ngaghungè pottra hebat nga' nèka? Ma' poronna agak lemmes. Poronten? Mon poron, shallu 'alan Nabi Muhammad. Nah, dhâddhi praktek ghi. Palèman dâri kanto praktek. Bisa? Mon ta' endâ', na'-kana' berangkat madrasah, sudah waktunya masuk madrasah, kèra-kèra èpadâmma bân sampèyan? Nah, èsoro ta' endâ', terros peccot. Èpeccot, kan. Tentang apa bagus? Mon la omor-omor bellâsân nèka tawanan perrang la karna kana' rèya. Sè mapeccot harus nèka. Nah, nèka penting nèka. Anapa, Bib, ma' sampè', wah, berapi-api Habib bicaranya? Karena saya ingin yang keluar mangkèn nèka para cendekiawan muslim dan intelektual keluar dari pesantren bân madrasah yang bisa memecahkan masalah dunia. Dan kaulâ kadhâng èrè, kok bisa sih penemuan-penemuan nèka ma' keluar dari orèng Nasrani bân orèng Yahudi, padahal mereka referensina ngala' ka Qur'an. Kurikulum belajar umum seminggu pèra' sakalè pendidikan agama Islam. Tapi kalau berbicara tentang cendekiawan muslim yang hebat, seharusnya keluar dari madrasah bân pesantren. Dokter William, para profesor doktor sè laèn kanto banyak menemukan hal yang hebat di dalam Al-Qur'an. Bahkan dari kalimat "minas syajari akhdari naran, fa idza antum minhu tuqidun", bahwa awal mula apoy dari ka'-bungka'an sè ghi' biru, nèka ta' maso' akal, tapi tidak pernah dijelaskan è dalam kitab-kitab agama laèn. Bahkan Nasrani, kètabbhâ Injil tidak menjelaskan. Orèng Majusi, Persi, penyembah api, kètabbhâ Zend Avesta tidak pernah menjelaskan kanto. Sampè' Buddha, Hindu, Tripitaka Weda tidak pernah menjelaskan tentang bab nèka. Bahkan ilmu kebatinan, onèng, ya. Kètabbhâ Serat Centhani Gatoloco. Pernah baca, Pak? Hah? Lah, nèka tidak menjelaskan. Yang ada cuman dalam Al-Qur'an, surat Yasin, dari kalimat kanto, profesor berangkat dari Kalimantan, nemo ka'-bungka'an rajâ, tumbang menjadi fosil. Fosil la nyamana batu bara. Berarti batu bara dari ka'-bungka'an. È kamma èjellassaghi è dalam Al-Qur'an, è surat Yasin. Dâteng cendekiawan muslim, pemuda-pemuda Islam, bertanya, "Panjhennengngan ma' maso' Islam, wahai profesor?" "Abdhi dâlem karna nemmowaghi sèttong kalimat è dalam kitab Islam, è dalam surat Al-Qur'an." "Apa kalimatta?" "Minas syajari akhdari naran, fa idza antum minhu tuqidun." Dâri kalimat kanto abdhi dhâlem nyatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maso' Islam, Pak. Nèka orèng lowar, empèyan asli ommat Nabi Muhammad. Èkajhi Qur'anna, Bu. Èbâca, ta' osa kajhi, pon. Èbâca. È kemma? È masjid. Masjid kemma, Pak? Tergantung, Bib. Mon sè è lao' dhângghurèng, sè è tèmor kolek, ghul biyasana sè kolek biyasa. Arè ngajhi apa ngakan, nah? Jhâ' pas rèpot mon model nga' nèka, Pak. Mangkana kanto harus keluar dari madrasah dan pesantren, tidak ada di dalam kurikulum belajar sekolah umum sobung, bâdâna pèra' è pesantren. Asokkor, Bu, potra-potra panjhennengngan bâdâ è pesantren, bâdâ è pondhuk nèka asokkor empèyan. Aponapa? Empèyan sibuk. Bâdâ sè ngarè', bâdâ sè mokka' toko. Nèka lakona berrâ' para ghuru nèka. Dân kaulâ pembebasan lahan di Probolinggo, biyasa makamma ketika èbungkar, utuh jenazana. Kafanna ghi' bhâghus, rapi, potè. Sampè' posang kaulâ. Bâdâ makamma rajâ. Rajâ makamma, èbungkar, ancor. Ètanya'aghi sèra nèka? Oh, arèya anu, Bib. Biyasa tampil è medan anu. Ulama nèka tampil è atas pentas, kèng ancor. Sè ghuru madrasah tettep. Cèpon kaulâ, wih, berarti sè è bâbâ bân sè è attas nèka belum tentu nèka, Pak. Bisa dhâddhi kaulâ ancor empèyan enten. Sobung sè onèng dâ' ka atè nèka sobung. Bâdâ sè èkasokanè, bâdâ sè èkareddhu. Ternyata cuman seorang guru tugas, ternyata utuh. Aponapa? Karena istiqomah mengajarkan anak-anak, dan itu akan menjadi generasi yang akan memberikan manfaat banyak untuk umat Nabi Muhammad. Utuh jenazah kanto. Cèpon kaulâ èkèr-pèkkèr è perjalanan Palèman dâri Probolinggo ka Bhângkalan. Ta' otowa bârâmma, Bu, jhâ' ngajhârin ngajhi nèka malarat, ngobâ jhilâna na'-kana' malarat. Mon la dâpa' dâ' surat Al-Fatihah kanto dâpa' ka ihdinas siratal mustaqim. Ayo, Cong. Ihdinas siratal mustaqim. Dhu, Cong, lopot, lopot, lopot. Ihdinas siratal mustaqim. Kim, ekin, ekim, ekin. Atarok bi' ghuruna. Èolang polè, sabbhâr, Gu. Ihdinas siratal mustaqim. Kim, Cong. Kin. Mingkem, Cong. Ihdinas siratal mustaqem, Cong. Ayo, cermet, nen. Èngghi utuh jenazana, Bu. Waladdallin. Waladdallin. Cong, korang bungkol. Korang, Cong. Paleddhu'. Waladdem. Wah, obâ, pas. Ayo, ta' utuh jenazana ru-ghuru nèka. Utuh, Pak, malarat. Marè pènter, èkèrèmè polè bi' tatangghâ sè budhu. Kan cermet mon nga' nèka. Pagghun sabbhâr, kèyaèna sabbhâr, ustadda sabbhâr, utuh jenazana. Wajar la cèpon kaulâ mon utuh. Nah, nèka berrâ' kalakowan nèka, Bu. Pas sampèyan ètobi' ngongghâi dâ' ka ghuru. Kan sabettolla cermet ghuru rèya. Èpapènter, ta' sakalangkongan, kan mok-ngamok ghuru nèka. Iyâ, dinah la ta' apa-apa, ma' sabbhâr. Dinah torot, sabbhâr nèka ru-ghuru nèka. Maka harus didukung bi' rèng seppo, dukung kanto nèka luar biasa, para tokoh, para guru kanto. Kenapa wajib dihormati? Karena sepak terjangnya madhemmang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika nazah, sè èsebbhut bukan dzurriyyati. Kaulâ mongghu Habib Haidar bin Abdullah bin Ahmad bin Salim bin Abdullah bin Hasan bin Segaf bin Umar bin Toha bin Umar. Mongghu dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ta' pernah disebut. Ketika nazah, ta' nyebbhut dzurriyyati, tang na' poto, bhunten. Sè èsebbhut ummati. Sè èkaberrâ' nèka ommat yang akan datang, bârâmma rè tang ommat paghi'. Maka sadhâjâ para tokoh, para guru berusaha untuk madhemmang apa sè èkaberrâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lho, kanto cinta tokoh, cinta seorang guru untuk putra-putra panjhennengngan seharusnya dihormati dan dihargai dengan baik. Berarti palèman dâri kanto sudah memiliki teori-teori yang hebat. Insya Allah keluar orèng-orèng hebat dâri dhisa Gerungdung, dâri Pondok Pesantren Al-Ittihad, insyaallah. Orang-orang yang hebat, orang-orang yang bisa paghi' ketika ngadhep dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bisa dibanggakan bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terakhir. Kol bârâmpa la? Lanjut napa cokop, Pak? Ngalto' ghighi nèka budina, Pak. Aobâ metik pas, Bu. Ta' manual polè nèka. Ten, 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 terakhir, terakhir, kanto. Pak, èlmo nèka proses pertama, proses awalnya, Bu, hormati, cintailah para tokoh, juga para ustad, para asatid, muallim, kanto dihormati. Proses kedua harus berilmu. Proses ketiga akan melahirkan rasa, karena rasa nèka sè madhemmang untuk melakukan ibadah. Mon sobung rasa kanto berrâ', Bu. Pak, najâ' tampara sapè bân najâ' tasbih lebbi berrâ' kamma, Pak? Sia. Tenna. Embiyan sapè soro jâgâ kol 3, kol 4, marè biyâng seppo jâgâ. Kol 12 soro jâgâ-jâgâ. Mon bâdâ transaksi. Napa polè sapè èbhâkta dâ' pasar Kedungdung, dâ' ka pasar sapè Sampang, terjadi transaksi, mendapatkan fulus. Semua barang kasar jadi halus. Kullu syai'in tembus. Mon bâdâ fulus, la iyâ kabbhi dhemmang, mongghu èpongghâ'â ka trek ka pickup ghâmpang, Pak. Wah, napa? La pon terlihat keuntungan, pèssè, kan, nèka. Dhemmang sapè. Coba soro jâgâ kol 12 malem. Soro najâ' sèttong bighina tasbih. Mampo enten? Ma' entar jâgâ'â malem, Bib, jâ' sobbhu kadhâng usolli fardhu pagihi. Bârâmma, ayo, berrâ'ân kamma, Bu? Berrâ'ân bighina tasbih. Apa mon sapè? Apa, Bib, sè aghâbây berrâ'? Tidak ada rasa. Tak pernah merasakan Gusti Allah selalu ada. Nèka sè aghâbây berrâ'. Panjhennengngan harus paham. Mon panjhennengngan èsapa bân bupati, adhu. Ngènjhâmma nyamana sapa? Dul Hadi ta' ko' anu, enten, sè laèn. Sayuno, bè, Sayuno. Sayuno èsapa bân bupati. Bânnya'-bânnya'an orèng. Sayuno, adhu, bhungana, Pak, ghi. Adhu, alhamdulillah, ko' èsapa bupati ko' bân Pak Junaidi. Alhamdulillah, ghi enga' lakar ka SD lambâ' rowa. Luar biasa rowa. Nyapa engko' rowa, yo. Ghi enga', yo, ghi enga', yo. Padahal ta' èberri' pèssè. Pèra' èsapa? Carètana sabulân, adâ' embuna. Lho, rèya èsapa Allah adâ' sakalè nèka. Junaidi nèka sèra, Allah nèka sèra. Ngèrèng, coba kèr-pèkkèr polè. Kaulâ èdâtengngè na'-kana' UTM, universitas, mon atanya ngangghuy akalla. Bib, dân kaulâ atakèna dâ' ka panjhennengngan. Oh, èngghi. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Menyaksikan harus ngolatè, Bib. Berarti rèng Islam kabbhi nèka sobung sessa nèka. Oh, cè' bân kaulâ. Iyâ, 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 ta' pakè dalil, pakè akal bhâi rèya. Hah? Akli kanto. Lah, ta' apa-apa. Cè' bân kaulâ. Cong, totop ma'rifat satèya. Ètotop, Pak, ma'rifat. Marè ètotop ma'rifat. Mon ko' ta' marènta'aghi mokka' ma'rifat, jhâ' bukka' ma'rifat. Èngghi, Bib. Berri' bi' engko', bi' kaulâ kanto, sugu'ân. Berri' jhâi bi' kaulâ, Pak. Ya, ènom, iyâ ènom bân kacong, Pak. Nèka, Pak. Adhu. Anèka mon ta' èyessè'è, Pak. Dhâri ghellâ' nga' diesel. Adâ', ètanya'aghi bi' kaulâ. Ah, apa rowa? Jhâi, Bib. Lho, ma' onèng sampèyan, jhâ' ma'rifat ètotop, ma' onèng, jhâ' jhâi. Dhâri dimma? Mèkkèr orèng kato. Pon, sakalèyan aghi', yâ, pon, kaulâ. Ya, ènom. Yâ, ènom polè. Berri', pon. Ènom. Ènom, Pak. Bârâmma? Apa, jâ? Aèng, Bib, jâ. Ah, ma' onèng sampèyan. Padahal kan ma'rifat pon ètotop, ma' onèng jhâ' jhâi, jhâ' aèng. Mèkkèr abit, rassa, Bib, bângki. Untuk ngolatè Allah bukan dengan mata yang ada di kepala, Mas. Untuk melihat Allah itu dengan mata batin, dengan rasa. Empèyan asarèn atotop ma'rifata, ghi' bâdâ alam sè bisa èolatè mèmpè. Itu yang disebut mata batin. Empèyan totop ma'rifata, totop lèsanna, bukka' kopèngnga, è kardhu orèng acaca apa onèng. Oh, Sayuno acaca. Onèng. Jadi, melihat Allah bukan harus melihat dengan mata kepala. Kalau dengan mata kepala, Musa dak mampu. Ancor, pingsan. "Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin." Maha suci Engkau, ya Allah, aku dari kalangan seorang mukmin yang bertobat. Pertama yang bertobat dâ' ka ajunan. Ndak mampu, tapi kalau melihatnya dengan sebuah perasaan, onèng, Pak. Èngghi napa bhunten? Onèng. Empèyan ngolatè kabungka'an, ngolatè alam. Kalau jenengan rasakan, tak mungkin ada. Kalau tanpa ada yang menciptakan, maka panjenengan menjadi orang yang cerdas dalam merasa. Nèka. Bisa dilatih, kan, to? Èberri' alako ka orèng, èberri' CCTV taghâr 1000. Èsorotè. Tako' empèyan. Padahal sè lebih hebat dâri CCTV, dâ' ka ghulina atè. Allah palèng onèng, Pak. Ma' panjhennengngan dâ' pernah tè-ngatè. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ketika menghadapi ujian, kuat. Tapi bukan cuma seorang nabi, tapi panjhennengngan ngadepi ujian. Enten, sèra sè ta' kennèng ujian? Semua mendapatkan ujian. Tapè ujian kanto, Pak, ketika dhimèn ghi' kana' nangès dâteng dâ' ka embu'. Bi' embu' èberri' bahasa, "Na', apa sè korang? Mellèya apa? Nikmat sè dimma sè korang, Na'?" Apa bahasana embu' nèka Allah ta' ngaghungè? Ngaghungè, Pak. Panjhennengngan ta' pernah mènta sampornana ma'rifat, jantung yang terus bergetar, oksigen yang terus berjalan tanpa diminta. Kanto ampon dalam pelukan Allah. Lalu bahasa embu' dâ' ka ana' napa, Bib? Napa bâdâ? Surat Ar-Rahman. Èolang li-bâliyân polowan kalè. "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat sè kamma sè korang? Allah parèng. Lo, nèka kalimat diulang-ulang. Bâdâ è dhâdhâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa man yantiqu 'anil hawa, in huwa wahyun yuha." Napa yang terjadi? Lahirlah perangai sikap todus dâ' ka Ghustè Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu lahir perangai yang hebat, sè luar biasa etika dan akhlak. Lalu apa? Bânnè makhluk sè memuji Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allah yang memuji. È dalam Al-Qur'an mator, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Terdapat perangai ghuli yang indah, azim, agung, besar pada diri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâr moghâ sadhâjâ potra-potra panjhennengngan yang belajar ilmu agama, dari sadhâjâ Al-Qur'an, dari kitab Sahih Bukhari, dari kitab Fathul Mu'in, kabbhi kitab-kitab akan melahirkan satu sikap yang indah. Sikap yang melahirkan sikap-sikap yang bisa dilihat bân bânnya' orèng dan bisa membantu hidayah datang ka atèna bânnya' masyarakat, sehingga ghulina bisa membawa dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Aponapa? Tetep yang harus keluar dari pesantren, jhâ' col-ocolan hadis, jhâ' col-ocolan Qur'an. Aponapa? Tadâ' orèng ngèdingngaghi, yâ. Pastè ètanya'aghi, "Ana'na sapa rowa?" Èngghi enten? Tapè teori yang benar adalah, palèman dâri pesantren, èlmo sè èkaandi', lahirkanlah sikap kadâ' akhlak. Teorina bâdâ è kamma, Bib? "Innal insana lafil khusr, illal ladzina amanu wa amilus sholihat." Parcajâ, iman dâ' ka Ghustè Allah, beramal yang baik, akhlaknya tunjukkan, tetangga parlo èbhânto, bhânto, ghulina palebur, setelah simpatis-simpatik cinta masyarakat la ampon èkennèng, buru watawasau bil haq, watawasau bis sabr, baru panjhennengngan berbicara. Insyaallah, ponapa sè èkadhâbu, èkatarèma bân masyarakat. Napa? Karena ghulina la ghântheng, orèng la cinta. Sanèka, moghâ la acarèta'a, lèngghis ngambâng è tasè'. Iyâ, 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 parcajâ. Nèka, nèka. Terakhir, Bu, terakhir polè, Habib. Ten, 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 terakhir, terakhir, terakhir. Serius, serius, serius. Bu, panjhennengngan belum tentu apangghi polè bi' dân kaulâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Dhâr moghâ'â bisa atarètan bi' dân kaulâ dhunnya akhèrat. Sadhâjâ para toko, para rèng seppo sè è kanto èkerrèng seppowa dhunnya akhèrat bi' dân kaulâ. Areng-sareng menjadi hamba yang lebih baik, nilai hidupnya juga lebih bagus, padâ-padâ ngadhep dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dhâr moghâ'â karaddhu è kasokanè. Bu, al-kayyis. Orèng sè cerdas, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, napa? "Man dana nafsahu." Orèng sè bisa kontrol napsona, "wa alima lima ba'dal maut." Orang yang bisa bersikap è dâlem odi' untuk menyiapkan bekal matèna untuk ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Panjhennengngan ampon èsebbhut bân alam kobhur. Mangkèn alam kobhur la pon nyebbhut asmana kaulâ bân panjhennengngan. Bân malem, sèyang, sobung ambuna. Kèng panjhennengngan ta' pernah mèreng. Saandhâi panjhennengngan lèbât dâ' ka kobhurân, nyalasè dâ' ka rèng seppo, sè è bâbâ nèka bâdâ bahasa yang disampaikan dâ' ka Ghustè Allah. Kèng empèyan ta' mèreng, Bu. Mon mèreng buru, empèyan. Kan èngghi? Pas buru, sapa polè pas muncul èngghi, bâdâ è attas. Maca ayat kursi teppa' ka, "Allahumma laka sumtu." Pocongnga buru, tako' èkakan empèyan. Empèyan buru, tako' èkakan pocong, padâ. Lah, nga' nèka. Dhâddhi apa? Sudah memanggil. Na'-kana' nangès, mon èdulâng ambu. Kassa' molar tengnga malem manggil dhân kaulâ bân panjhennengngan. Èdingngaghi kanto. Nèka ta' pernah panjhennengngan hiraukan. Padahal kassa' tana pon lapar. Apa bhâi dhâ'ârânna jenazana panjhennengngan, kanto. Mola pon maso' jenazah buru ambu, colo'en tana, kanto. Maka jangan pernah disia-siakan, Pak. Mon mangkèn empèyan ghi' sehat, alhamdulillah. Ghellâ' ghi' lagghu la bânnya' sè ta' jâgâ. Ghellâ' sè sèyang kacelakaan bâdâ. Dâpa' dâ' ka bâktona harus palèman dâ' ka Ghustè Allah. Dhân kaulâ bân panjhennengngan hanya menjalankan tugas. Para kiyaè, para habaib, kala alèm ka orèng sè matè. Aponapa, Bib? Ma' kala alèm. Karna dhâbuna Allah, "Fakasafna anka ghita'aka wa basaruka yaumal hadid." Mon la hari kematian itu datang, hijab yang ada di mata kamu dibuka, lalu panjhennengngan bisa ngolatè. Ponapa alam barzah, bagaimana alam dunya, alam malakut, alam jin, alam akhèrat, alam sowarghâ, alam naraka. Onèng, mon alim ulama, para habaib, onèngnga pèra' è kètab. Mon kassa' sudah melihat langsung, maka jelas bahasana è dâlem Al-Qur'an, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, pabâli abdhi dâlem walaupun sedhetik. Abdhi dâlem terro bhâghussa. Abdhi dâlem fa asaddaqa, ingin bersedekah, ingin menjadi orang baik. Bâdâ sè adu'a, "Rabbana absarna," ma'rifat pon ngolatè siksa neraka. "Wa sami'na," telinga sudah mendengar jeritan orang-orang di neraka. "Farji'na," pabâliyaghi abdhi dâlem, ya Allah, ka alam dhunnya. Abdhi dâlem terro entara ka masjid, abdhi dâlem terro lebur dâ' ka pangajiân, abdhi dâlem terro salalu nyebbhut asmana ajunan, abdhi dâlem terro bhâghussa odi'. "Farji'na," pabâliyaghi, "na'mal shaliha," abdhi dâlem terro bhâghussa. "Lam tarji'al ayyamul lati madat." Wahai hambaku, wahai makhluk, wahai manossa, omor ampon èparèng salama kanto èpakamasaos bân ajunan. Mangkèn pon 30, bâdâ sè tello'-tello', karè 30 taon dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, potong sarèn, potong masalah, karè 20 taon, Bu, ngèrèng, pabhâghus è dâlem odi', mon mangkèn toju' ghi' sehat, marè ka'anto panjhennengngan sudah hanya bisa tidur, marè ka'anto meneguk air, air sudah tidak mampu diteguk, la pon maso' ka rumah sakit Sampang panjhennengngan wajib, alat-alat kedokteran ditempel è dâdâ, marè ka'anto napa sellang bâdâ è dâlem èlong, sudah tidak adhâ'âr bân sendok polè, la ampon èsemprot melalui sellang ka'anto, penyerapan sudah mulai habis, organ tubuh sudah tak berfungsi polè. Apa yang terjadi? Naza' sakaratul maut, perjalanan erroh. Sakè'en dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj apangghi bân orèng sè ampon sèdhâ, bagaikan tebasan pedang di tempat yang sama, bagaikan kail pancing yang masuk ke dalam daging yang basah, ètajâ' noro' bân ging-dâgingnga. Bâdâ sè seperti apa? Embi' sè èkolè'è dhi'-odhi'. Ketika sakit sudah dirasakan, dâteng rajina, "Ka', engko', Ka', engko', rajina embiyan, Allah." Sobung, Pa'. "Engko', Pa', engko', engko' pottrana panjhennengngan." "Allah, Pa', parlo napa? Tegghâl, sapè, mobil, ngèrèng, Pa'." "Allah." Kalimat qul huwallahu ahad, Allahus samad. Jhâ' pèra' èbâca ketika sakarat, Pa'. Mompong ghi' bâdâ è kanto. Mon ghi' berrâ', koreksi diri. Dhusa napa sè èkalako ma' taghâr berrâ' nyebbhut Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ngèrèng. Mangkèn, terakhir, dhâr moghâ'â panjhennengngan sadhâjâ dâteng ka ka'dinto tempat, dicatat bân Ghustè Allah sebagai amal ibadah, palèmannya menggugurkan dosa. Insyaallah, kalabân kalimat sè khusyuk, panjhennengngan menghadapi bulan Ramadan, insyaallah dalam keadaan Atè kalabân pèkkèran yang betul-betul nyambung konek dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ha illallah. Bismillah itu mulai dibaca, namanya Allah Khaliqul Alam. Meminta ampun siang dan malam, supaya selamat iman dan Islam. La ilaha illallah. Hidup di dunia pastilah mati, di dalam kubur tinggal sendiri. Tinggallah anak, tinggal famili, amal yang soleh menjadi ganti. La ilaha, la ilaha illallah. Wahai saudara laki dan istri, turut perintah Rabbul Izzati. Marilah taubat sebelum mati, karena kuburmu sudah menanti. Ha illallah. Rabbana ighfir lana dzunubana. La ilaha illallah. Kubur menunggu siang dan malam. Jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu, ditinggal seorang. La ilaha. Ya Allah, pasalamettaghi abdhi dhâlem ketika palèman dâ' ka ajunan. Ha illallah. Kubur menunggu siang dan malam, jangan saudara bertinggal diam. Di lubang tanah terlalu dalam, dimasukkan kamu, ditinggal seorang. La. Abdhi dhâlem hamba-hamba yang selalu kala kalabân napso menjadi tembok-tembok besar, menjadi penghalang untuk dâpa' dâ' ka ajunan, ya Allah. Ha illallah. Astaghfirullah kami ucapkan, mohon ampunan Allah berikan, segala kesalahan Allah maafkan, keridhaan-Mu Allah kami harapkan. La ilaha. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ajunan sè èkamaksod, ya Allah, è dhâlem odi' abdhi dhâlem sadhâjâ ka'dinto. Ridhona ajunan sè èsarè bân abdhi dhâlem sadhâjâ sè ka'dinto. Rasulullah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bihaqqi Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.